Guys, ready wng paijak Kalbari thangna bagwi. Bani bwsajwkni mamani Kalbari thangna nai tongo, pai paijak. Niji kaisa song swkang Kalbari ni mai chaya gana tight khlainai. Emni khe ta ani Kalbari phai song swkang kwnwi Kalbari manjak ta, hinkhe tini thangnai khwna tei kaisa Kalbari tong mwnaini thangma khe, hinkhe thangno khe norok ajkal phunukgani jodi thangkha hinkhe. Aboni ta kanya wngna swkang siklai jibon enjoy khaigana. Hinkhe so norok kha logo je kwrwi nai tongdi puila se paithak jora ongkhor phuru phunukgani norok bai malai ta. Chwng ongkhorwi ni khe BUC o thok nalaina bagwi hamjak khe ba gari rohorwi dukan aswk tonglaio. Ani khorang kongrani juda wng tongkha. Kalbari sokbaijak chwng. Photo bwjak lai tonglai. Bwsa tamo tongkha. Oh, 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 mama ma se kho, oh, baba. Oh, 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 oh. Mama tong. Hor kaham, nong bai khana malai ano. Tata, bye bye. Phung kaham. Tini se Kalbari thangnai tong. Ang nogo se Kalbari wngna bagwi pandal wngna bagwi tangbaijak. Ang khe buini Kalbari. Ice cream. Ongkhorkha thangna bagwi. Gari ka thalai. Miya sa heka tinte se chalai thalai. Rang re, rang naliya. Chok, chok. Monday bazar berai thangnai. Para bo nukya kho, bazar bo nukya kho ba. He da? Tini pila, wa naisingdi. Tei KG kaisa na ripi. Yago tei hindi. Kalbari haini Monday bazar haini. Moka KG kaisa paina kha. Ayang tha. Bag painai. Manpai phaikha. Paijak tong thangra paimanai. Ma thangphai 20 ya kha. Thangphai 20. Se kip paikha. Puke, puke, puke. Thangsinai nogo. Kongoreng pari jokhol tusulu bana ang. Jotono hor kaham, ang vlog no oro mwthaksinai, so tata bye bye. Good night.